Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni rwgwi tong ang Hiren Debbarma, tini ni Kokborok koktwmarok wngkha. Corona virus ni bagwi phatar hasteo kwchai tongrwkha hasteni MP Rebati Mohan Tripura. Corona virus ni kirimung Bharat ha mariwi hasteo lockdown khlai tongma jorao hasteni samung tangwi chanairokno juda juda jwngjal khlai tongbaikha. MP Rebati Mohan Tripura Corona virus no kirimungo Bharat ha mariwi hasteo lockdown khlai tonijakha. Hasteni samung tangwi chanairok abo bai jwngjal belaino kwlai tongbaikha. Hasteni lukurokni kaham hamya kok saimanna bagwi bo kok tisaro hasteo je mansak hasteni lukurok bai malainani bagwi chaitoknai hwnwi sakha. Aboni bagwi chasalo hasteni joto hangkorni BJP ni Jonojati Morcha ni kaskurok bai video conference ni bisingtwi kaham hamya kok salaikha. MP Rebati Tripura ni khuktwi teibo saimankha, kok tisaro bo Gandachara ni phungni damcha tamani jorano simi ongkhornai. Boni khuktwi saimankha, bo poilano hasteni China ha ari muruk thani Arunachal hasteo thwinai takhuk Bijoy Debbarma ni nukhungo thangnai hwnwi. Tei boni nukhungo thangmani yagulo juda juda thaio berai hasteni kwrwi lukurokni khuktwi borokni jwngjalno twi kok saimanai hwnwi. Ani Jonojati Morcha Rajya Committee ni netritwo ar bibhinno district ni jela sabhapati rok bai video conferencing wngkha. O video conferencing ni bisoi wngkha lockdown choli tongmani jorao Jonojati Morcha chini gorib ebong o Tripura rajyoni sadharon jonogonni bagwi tamo tamo seba ba sahajyo sohojogita khlaikha aboni report ang nakha. Ebong ang borokno koikha ebong nirdesh dagikha je kuno kuno jaga jeta sahajyo rimani abo teibo barina nangnai, mask theke suru khlai party chini Jonojati Morcha ni torof theke teibo chubachu bari rina nangnai. Abo ekta kok. Ar duita kok hinkhe ang khwnani simi ani jehetu ang Delhi o lockdown o kwchai tongmani ebong Tripura phai 14 din, 15 din tini bai home quarantine ani paikha, khwna simi ang baire guri manai. To aboni bagwi no khwna puila ang kam suru khainai ani Jonosampark Jono Seba bumung riwi. Ek wngkha jonogon bai thangwi malainai somporko. Tai borokno kisu kisu ang ja manmani chubachu bibhinno jagao abo hai program rogo ang manjaknai, kaje aboni bumung Jonoseba, Jonosampark Jonoseba. Aboni 8ta theke no ang oroni rowna rinai Gandachara ni uddeshe. To thampuro no ani ichha tongo chini China bai India border bini duty khaina thangwi sohid wngnai chini Bijoy Debbarma, Bijoy Debbarma je sohid, bini nok ni nukhung ni borok bai thangwi ektu malainani ichha tongo. Abo daitto je bo desh ni bagwi bini pran rikha, bini nukhung ni borokno kha khammani tai khobor nanani. Aboni pore no Gandachara theke suru khlai bibhinno jagao ani program tongo. Omo apatoto ani khwnani simi suru wngwi 30 June porjonto cholinai first step o. Aboni pore sara Tripura rajyoni bibhinno mondol, sub division ang thanai. Hakchalo tongwi naharwi naikhe kebo uansugwi mangra o nok bisingo borok tongo hwnwi ha bai tangjak nok. Dewal kukjak, dolam tailam chila phila, pun nok bai nok hai. Phiya nok bisingo borok tongo, abo belaino uanajaknai patimung. Hakchalo tongwi naharwi naikha hwnkhe kebo uansugwi mangra o nogo borok tongo hwnwi ha bai tangjak nokno. Nok simi khungsa hachra misra khe tangjak. Oro mungsa kwrwi, sal tal watwi nobar phaikha hwnkhe aborokno kasunani bagwi mungsa lama kwrwi. Nok bisingo simi thujaknai chuki khungsa tongo. Norok nugwi mankha na o mangpilino, orono tongo takhuk Ogor Debbarma mungwi khoroksa borok, boni nukhungni borok twi. Boni nok wngkha Hejamara RD block-o khopjak, borok Katharni purbo Tokmakari amchaini Somonjoi kamio. Watwi nobar phaina naikha hwnkhe ganao khungsa haphangni Anganwadi rwngnok tongo, oro se khwlaima tonglaijao. Takhuk Ogor Debbarma bo buini nogo samung tangwi chanai borok bo. Takhuk Ogor Debbarma bo buini nogo samung tangwi chanai borok bo. Buini nogo samung tangwi rang ri kwbang aji manyani bagwi nok hukno aswk kaham khe swnamwi manya. Salo je ajimani abo bai nukhungni borokrokni bohokno se supungnani dai hwnkhe bahai khe nok nukhungno swnamnai ba? Nok hamya phano tei tamo khlainai? orono khorok bomwi ma tongjao. Aboni bagwino takhuk Ogur Debbarma haphangni bwkhaktwi bui je manma hairok bobo khungsa haphangni bwkhaktwino nok khungsa manani muchungjago, bono khungsa nok rwjadi hwnwi. Yagulo takhuk Ogur Debbarma boni jwngjalno twi saka nainaidi. Chwngbo mannani muchungo. Tamo khe chwng watwi phaimung phaiphuru ek bosor doira chwng kharwi ma thuo. Hwnkhe abono chwng sanani muchungo tai khe je tabuk sorkar tongnairokno chwngno jekunu babe nok khungsa rinani wngthun. Salsa salni ulo kheno hasteo choyawi lahar patimung pati tongo. Sal salni dipor damni tamani jorao hus kwrwi khe bike mothor ma bai Kanchanpurni Gosiram bai Kuboltila lama kwcharo haino hai patimung patiukha. Yagulo borokno Gosiram sak hamnogo rohorkha. Patimani thaio thangwi sogwikha Kanchanpurni SDPO. Brekhang lai puila o. O, chwng khe jang Gosiram ni phaimi. Khe tok khe jang thangsa ni phaima se. Hwnkhe bung khe ano oro Khormulung jora drop ni phaimi. Hwnkhe chwng phaiya hwnkhe bung to jang khon phaimi, hwnkhe chwng pho chini side no khai phaio. Hwnkhe bung khe jang phaiye khai phaimsa. Bo jaga ni mung khe tma ta oro? Bo khe Kainsiram. Kainsiram. Kainsiram no khe ne. Acha, to nang le tma chong, doctor ni hoitele thiwa thile mai mai ha? To o sole maya ko to no ong phi tongmo bo ghotna. Msa bal hala, msa time ro bo ghotna wngnai? Just 10 minute. 10 minute ro? Acha. Bang thok se bo sko. Oh, oh. Sole. Kanchanpur Riyang Soranathi rokno twi Bru Songrama Mothani bwkhaktwi kokthumnani kuthumung khlaijakha, aro Kanchanpur Mizo rokno kwrak rakdama rwlaikha Mothani bwkhaktwi. Kanchanpurni kokthumnani kuthumungo manjakha Mothani adongrok. আর আমি বেশি দীর্ঘায়িত করব না। আমি মাননীয় ত্রিপুরা সরকারের প্রতি দৃষ্টি আকর্ষণ করব, স্পেশালি আমাদের এখানে যে dynamic chief minister যে রয়েছেন, ওনার সুদৃষ্টি আকর্ষণ করব। বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যে কোভিড-19 তথা আমাদের যে একটা রেস্ট্রিকশন করা আছে যে করোনা ভাইরাসের ফলে কোনো মতে অ্যাবাভ, মানে, মোর দেন 20% সেখানে অ্যাসেম্বলি বা জড়ো হওয়ার কোনো সুযোগ নেই এবং কোনো রকম ডিস্টেন্স মেনটেন করা ছাড়া কোনোখানে একটা সমবেত করার কোনো সুযোগ নেই। আইনগতভাবে 144 এখানে ইম্পোজ করা রয়েছে। সেই সত্ত্বেও আমরা দেখতে পেলাম হাজার হাজার সেখানকার কাঞ্চনপুরের যারা নিজেদেরকে যারা সংগঠিত করে এখানকার যে আমাদের যে রিয়াংদেরকে সেখানে না রাখার কোনো সুযোগ না করার জন্য যারা দাবি তুলছেন, বিশেষ করে মিজোরা, যারা হাজার হাজার তারা সমবেতভাবে, ইভেন মহকুমা প্রশাসক থেকে শুরু করে যারা অ্যাডমিনিস্ট্রেটররা রয়েছেন, তাদেরকে উপেক্ষা করে তারা এই ধরনের অগণতান্ত্রিকভাবে যে মোবিলাইজ করছে, তারা যে এজিটেশন সংগঠিত করছে, তার প্রতি বিহিত বিধান না করে তাদেরকে সেই সুযোগ প্রদান করা হওয়ার জন্য আমরা ত্রিপুরা সরকার নিকট নিশ্চয়ই সেটা দাবি রাখবো, সেটা পুঙ্খানুপুঙ্খভাবে যাতে ইনকোয়ারি ক্রমে সেটাকে বিচার বিশ্লেষণ করা হয় এবং এই ধরনের যদি তাদের প্রতি যদি এই ধরনের মোবিলাইজ, তাদের মোটিভেটেড করার যদি তাদেরকে সুবিধা প্রদান করা হয়ে থাকে, তাহলে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের যে আমরা রিয়াং জনজাতি, আমরাও বাধ্য হব যে আমরাও রাস্তায় নেমে সেটাকে, আমরাও হাজার হাজার রিয়াং জনজাতিরা রাস্তায় নেমে আমরাও মুভমেন্ট তৈরি করব, আমরাও এজিটেশন সংগঠিত করব। পাশাপাশি শুধু আমি রিয়াং সম্প্রদায়দের নয়, যে আমাদের 19টা জনজাতি গোষ্ঠী, যার মধ্যে এক জনজাতি গোষ্ঠী তথা আমরা মিজোকে বাদ দিয়ে এক্সক্লুশন করে আমাদের যে 18টা আরও অন্যান্য জনজাতি রয়েছে, বিভিন্ন আমাদের সামাজিক সংগঠন রয়েছেন, যেমন দেববর্মা সম্প্রদায়ের ক্ষত্রিয় সমাজ, জমাতিয়ার সম্প্রদায়ের হোদা এবং বিভিন্ন মগের এমএসকু থেকে শুরু করে ত্রিপুরা যে চুবালেমথ, বিভিন্ন ধরনের যারা সামাজিক সংগঠন রয়েছেন, তাদের প্রতি আমাদের বিনম্র অনুরোধ থাকবে, আবেদন থাকবে, আসুন আপনারা সবাই আমাদের পাশে দাঁড়ান, সত্যের পক্ষে থাকুন এবং আমরা যদি ন্যায়ের পক্ষে আপনারা নিশ্চয়ই থাকবেন, সেটা আমাদের কামনা রইল। এবং আবারও পরিশেষে আমি বিনম্রভাবে, খুব ভদ্রভাবে আমি অনুরোধ করব, অনুরোধ রাখতে চাই, মিজো যারা রয়েছেন, মিজো যারা তাদের যে সংগঠন রয়েছে, এই ধরনের বলপূর্বক, এই ধরনের অ্যাগ্রেসিভ, এই ধরনের আগ্রাসী ভূমিকা থেকে অ্যাবস্টেইন থাকুন। কোনো রকম যদি আপনাদের কোনো সুবিধা অসুবিধা থাকে, নিশ্চয়ই আলোচনা টেবিলে বসুন, আলোচনা করেই সমস্যার সমাধান করার জন্য যদি আপনারা প্রচেষ্টা চালান, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকার সেটাকে আলোচনাক্রমে বা আমাদের সংগঠনের মধ্যেও আমরা নিশ্চয়ই কোঅপারেট করব। কিন্তু without consultation, without discussion যদি আপনারা একতরফাভাবে এই ধরনের অ্যাগ্রেসিভ ভূমিকা পালন করে, তাহলে আমরাও আমাদের পথ আর গত্যন্তর আমাদের রইল না, আমরাও আগ্রাসী ভূমিকা পালন করতে বাধ্য হব। আশা করি ত্রিপুরা রাজ্যের সর্বশিক্ষিত সমাজ, জ্ঞানী গুণী বিদ্বজ্জন তথা প্রতিষ্ঠিত, উচ্চ প্রতিষ্ঠিত সবাই আমাদের যে আবেদন, আমাদের যে অ্যাপিল, এই অ্যাপিলটা নিশ্চয়ই আপনারা আপনাদের সুবিবেচনার মাধ্যমে আপনারা সেটাকে অনুধাবন করবেন। এটাই আমাদের মুখ্য উদ্দেশ্য এবং সবার প্রতি বিনম্র আবেদন রইল যে আমাদের যে আবেদন সেটা modesty, this is not my request, it is only a modesty request. তো এই মডেস্টি রিকোয়েস্ট প্রতি যারা জ্ঞানী গুণীজন রয়েছেন, তাদের, আপনারা নিশ্চয়ই সেটাকে অনুধাবন করবেন। এই বলে আমি বাংলা ভাষায় যেটা বললাম, সংক্ষিপ্ত, খুব মর্মাহত আমরা, খুবই খুবই মানে এই ধরনের যে ন্যাক্কারজনক বারবারিক যে একটা ঘটনা সংঘটিত করা হলো, সেটা দেখতে পেলাম। কতিপয় যে ত্রিপুরা রাজ্যের জম্পুই হিল সংলগ্ন কিছু মিজু, তাদের একটা সাংগঠনিক রয়েছে মনে হয় সামাজিক সংগঠন, তারা বিভিন্ন সময়ে বিভিন্নভাবে প্রলোভনের মাধ্যমে বিভিন্নভাবে যে তাদের একটা দাবি বলল, দাবি তুললো যে কোনো মতেই কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশন অন্তর্গত রিয়াংদেরকে কোনো মতেই পুনর্বাসন প্রদান করা চলবে না। বিশেষ করে জম্পুই বা তার সংলগ্ন যেখানে আমাদের রিয়াং ডমিনেটেড বিভিন্ন হ্যাবিটেশনগুলো রয়েছে, সেটা তারা মিজোরামের বর্ডার বা মিজোরামের রাজ্যে ডিমার্কেশন করার জন্য বিভিন্ন অমানবিকভাবে, যেটা অনভিপ্রেত, যেটা মানে ঐতিহাসিক পরিপন্থী, এই ধরনের তারা দাবি সোচ্চার করে বিভিন্ন সময়ে বিভিন্নভাবে তারা আমাদের রিয়াং সমাজের বিপক্ষে তারা বিভিন্ন মুভমেন্ট করার প্রচেষ্টা চালিয়েছিলেন। কিছুদিন পূর্বে আমরা দেখতে পেলাম যে আমরা খুবই যেটাতে মর্মাহত এবং দুঃখিত, ব্যথিত এবং অনুতপ্ত যে আমাদের সেই জম্পুই হিল সংলগ্নে কয়েকটি পাড়ায় যে আমরা রিয়াংরা দীর্ঘদিন স্থায়ীভাবে বসবাস ক্রমে তদানীন্তন ফরেস্ট অ্যাক্ট মাধ্যমে যেটা আমাদেরকে পাট্টা প্রদান করা হয়েছে, সেই পাট্টা প্রদানকে উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে বলপূর্বক, জোরপূর্বক এবং বিভিন্ন অস্ত্র শস্ত্র নিয়ে আক্রমণ করে তাদেরকে, আমাদেরকে সেখান থেকে উৎখাত করে, সেখানে তারা বিভিন্নভাবে তাদের দঙ্গল নির্মাণ করে সেটাকে বলপূর্বক দখল করার যে প্রচেষ্টা চালানো হয়েছে, সেটা আমরা দেখতে পেলাম। তখনও আমরা আমাদের লোকাল লিমিট থেকে সেখানে প্রতিবাদ করা হয়েছিল। এর মধ্যে আমরা দেখতে পেলাম তারা সেখানে ক্ষান্ত থাকেনি, বিভিন্ন সময়ে বিভিন্নভাবে তারা বিভিন্নভাবে আমাদেরকে উৎখাত করার চেষ্টা সহ আমাদের রিয়াং জনজাতিদের উপর অমানবিকভাবে তারা তাদের প্রতিহিংসামূলক তাদের কার্যক্রম করছে। সেটার ব্যাপারে আমরা তীব্রভাবে ভর্ৎসনা করছি, তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি, তীব্রভাবে ধিক্কার জানাচ্ছি এবং অনতিবিলম্বে যদি তারা এই ধরনের অনভিপ্রেত, অমানবিক, অমানসিক অ্যাকশনে থেকে যদি তারা অ্যাবস্টেইন না থাকেন, বিরত না থাকেন, ক্ষান্ত না থাকেন, তাহলে ইহা সত্য যে আমরা রিয়াং জনজাতিরা খুবই সহজ সরল এবং ভদ্র, নম্র এবং খুবই আমরা আইনকে শ্রদ্ধা করে, সম্মান করে আমরা আমাদের জীবন ধারণ করে থাকি। তার অর্থ এই নয় যে আমাদেরকে অন্যায় করা হলে, আমাদের প্রতি অবিচার করা হলে, অত্যাচার করা হলে আমরা যে আর প্রতিবাদ করতে পারবো না, এই যদি মনে করে, ইহাই যদি আমাদের উপর যদি তাদের সহজ সুযোগ নেওয়ার প্রচেষ্টা চালিয়ে থাকে, তাহলে আমরা আজকে যে আমরা যে আমাদের যে সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যেটা আমরা আজকে প্রচলন, মানে আমরা এখানকার একটা অফিস আমরা সংগঠিত করলাম, এখান থেকে আমরা হুঁশিয়ারি প্রদান করব। আমরা নিশ্চয়ই এই ধরনের আমাদের উপর যদি অমানবিক, অমানসিকভাবে, নির্মমভাবে অত্যাচার চালিয়ে আমাদের উপর বলপূর্বক যদি প্রদান করার মানসিকতা তৈরি হয়ে থাকে, আমরাও কিন্তু ক্ষান্ত থাকবো না। আমরাও আমাদের রিয়াং সমাজ, সমস্ত ত্রিপুরা রিয়াং সমবেতভাবে সেটার অপোজ করব এবং নিশ্চয়ই সেই লুজাই মিজুদের যে একগুঁয়েমি এবং যে আগ্রাসী ভূমিকা, সেটার থেকে আমরা নিশ্চয়ই আমরা প্রতিবাদ করব। Chak Raiksam ka खून हम लोग का, हमारा साथ है, हमारा साथ Raikchak Raiksam ka खून है। Chini thwi Raikchak Raiksam ni thwi tongo, chwng kiriyama jat se. Sei Mizoram, sei Mizoram nang khemai mi ro Tripura khemaiya. Ebong itihas poribortonshil Mizoram nang Mizoram pho sabdan ongdi. Chwng sao. Ang arbo tre bisi kok saya, brangni bo intention, brangni jebo pre-plan no sara Tripura ni Tiprasa rok chwng jara 12 dopha 12 jati to bishesh khe Munda, Lepcha aborok no chwng bati khe jeta 19 dopha ni bisingo pho chwng 12ta wngkha chini, ei, raja ni Tripura chwng, ei, raja ni bsong. Abo chwng ek khe wngye koyekjon takhu rok, Tiprasa takhu, bishesh khe koyekjon kaham khe brang social media o brang kok saha. Ang brang no hambai rio. Bishesh khe Maharaj no pho ang hambai rio. Maharaj khub kaham khe kok saha. मैं महाराज को बहुत धन्यवाद देता हूँ। हम लोग का महाराज, वो बहुत अच्छा बात किया। तो लास्ट में हम लोग का चीफ मिनिस्टर, আমাদের চিফ মিনিস্টার মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবকে আমি লাস্টলি এক ধন্যবাদ দিতে চাই। আমি সবচাইতে এই ত্রিপুরা রাজ্যে সেই সুখময় সেনগুপ্ত হইতে, সুখময় সেনগুপ্ত, শচীন্দ্রলাল সিংহ এবং এই যে এই সমীর বর্মন, সুধীর রঞ্জন মজুমদার, নৃপেন চক্রবর্তী এবং মানিক সরকার, কাউকে আমি দেখি নাই সেই বিপ্লব দেবের মতন। তিনি এইভাবে রিসাকে সব সময় আমাদের, ওনার গলাতে রাখে, কারণ উনি সত্যিকারে আমাদের ত্রিপুরাকে, তিপ্রাসাকে ভালোবাসেন, এটা প্রমাণ। এবং ওনার স্ত্রী ফার্স্ট লেডি সেই মাননীয়া নীতি দেব, উনি বাংলা ভাষায় ককবরকতে একটা বক্তৃতা দিয়েছেন পুরো একটা অনুষ্ঠানে, সেই ভাষা দিবস দিনে। আমি ওনাকেও শ্রদ্ধা করি, ওনাকে আমি ধন্যবাদ দিই, নীতি দেব, মাননীয়া নীতি দেবকে। তাই আমি বলবো, এই চিফ মিনিস্টার নেতৃত্বে আমাদের এই যে এগ্রিমেন্ট করা, সাইন করা, আমাদের এই রিয়াং ব্রুদের রিসেটেলমেন্টের জন্য উনি যথেষ্ট সহানুভূতিশীল। আমরা কোনো ডাউট নেই। I am no doubt, we are not doubting on him. ওই আমরা আশা করি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী খুব সুন্দরভাবে এবং খুব ভালোভাবে সেই মিজুদের পাশাপাশি জাম্পু হিলে বেশি আমাদের এই রিয়াংদেরকে পুনর্বাসন দেওয়া হোক। Nokthai tongwi bo tongthai nok kwrwi, hukthai tongwi bo hukni maithai kwrwi. Bigungwi nok nukhung yakarwi haphangni haba nogo khorokma bongkha Mungia kami amchai Champlai kamini khungsa nukhung sal khorok romwi. Nokthai tongwi bo tongthai nok kwrwi, hukthai tongwi bo huk maithai kwrwi. Bigrungwi nok nukhung yakarwi haphangni haba nogo khorokma bomkha Mungia kami amchai Champlai kamini khungsa Tiprasa nukhung thanai sal kolok romwi. Thangnai tal kolok romwi Mungia kami Champlai kami amchaio bolongni mayung belai kheno akarkha. Mayungni akarmung bai tongna tong kesep wngkha amchaini Tiprasarok. Thangnai May talni 29 sal mario bolongni mayung kwthwng bai nok, huk, manwi khwnwi choprogwi swbaijagwi Mungia kami Purbo Lokhipur ADC village Champlai kamini bukhuk Anita Debbarma bwsai sak hamya tei bwsa kwlwi twiwi ma kharkha. Khorokma bomkha haphangni haba nogo. Thangnai May talni 29 salni simi tini June talni 3 sal mari kakha haphangni bwkhaktwi mungsa chubachu maya khun. Waire wai bolong tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia no koiwi tongo phiya mungsa chubachu maya hwnwi sakha. Aswk sal Mungia kami block chairman Sunil Debbarma kamini borok tei swrangchati koktwma chilini bwkhaktwi chubachu manmani kok sawi khwnarwkha. Bolongo nok tangwi tongo, bolongni mayung bai nok huk swbaijakmani mungsa dabi kwrwi hwnwi haphangni bwkhaktwi mungsa chubachu mana kwrwi hwnwi bolong tang bedekni sebokrok bai sajakmani kok kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha bukhuk Anita Debbarma. Nok kwrwi huk kwrwi sai sak hamya bwsa kwlwi twijak samung tangwi ajiwi maya ajina lama kwrwi haino basra kwlaijak bukhuk Anita tei bwsai tabuk haini bai mokolo muktwi twiwi chubachu sanwi tongo bolong tang bedekni montrini thani o. Chwng mo o jaga aswrai ma khaimani 29 tarik thanai mas ni 29 tarik 5 mas 2020 o wngkha sono chwng tabuk eko tabuk. Chwng muti khe kwlai ma tong phaijak hotatsa horo 1ta 1:30 horni tam tong phuru bolongni mayung kwthwng phaiwi chwngno akromon khaiwi chini nokrok swbaiwi chunmar khlai chini thal bason jotono swbai swbai kha kwrwi kha mairok mai kha jotono chini chai swbai kha. Ati khlai chwng horo bachaui bwsa sopre ma khalaijakha, ri chwng ma muya khlaiwi khar phaiwi chwng ponchayato phai tong phaikha. Panchayat o phaimani hapna hwnwi panchayat bo doga tala rijak. Hwnkhe chwng arono achuk laijawi ailaikha. Aikha hwnkhe chwngno parani borok jotono elakani grambasini borok nugwi khairokjagwi chwngno saka, "Phaidi, norok cha phaigradi," hinwi chwngno romtherok thalikrok pai chari laikha. Ar pore khe swrang chati song dol phaiwi forest rokno rok saha laikha, borok phaikha khairokjagwi chwngno chubachu rw phaikha. Ar pore khe block ni chairman phaikha. Block ni chairman, bo block ni chairman? O Mungia block ni. Bumung tamo bini? Wngkha Sunil Debbarma, bo phaiwi chwngno khairokjagwi nok oro tongdi hinwi, sapta kaisa tongdi hinwi dai kalang phaikha. Tei chana nwngnani. Tei chana nwngnani bagwi bo chwngno mairung maikharok hati habarok chubawi kalangkha. Je bo kalangmani iko chwng tak sujor tei chai tong miya sarigo no mairung paio. Miya sarigo mairung paikha hwnkhe tini tamo chanani hinwi chwng uansuk laiwi. Ayango chini pisong ayango phano sanwi naiano ani bwsai bo sori haya lung lung kwlai tongkha. Kubu kuchugo lubu lumbo bwsai se maliya hwnkha hwnkhe ba bwsa masa tei yango aji maya bwsa kwrwi gwnang hwnkhe o kwlwi bo kebai bo kwlangna kwrwi aji bo maya hwnkhe masa ya bohok o khoikha hwnkhe ang ayango chanai hinwi thangjakha ta. Thangwi bo tabuk phaikha ta. Omoni yagulo kebo chubana rok phata phai? Tini iko borokno phaiwi ano khairokjagwi chwrang sati song dol. Borok phaiwi chubawi iko ano mairung pairi phaikha, hati somochori phaibaikha. Iko ati khe borok bithi bwrai jotono pai kwlang phaijak o tai iko. Hwnkhe chini sorkar rok bo kebo phano chwngno chubanai kwrwi, bolong bisingo nok tang tongo hinwi mayung bai nok swbaijakmani dabi kwrwi hinwi chwngno saklaiwi. Sao sa? Chwng amo hai khe tonjak forest department rok. Forest department rok bolongo nok swbaijakmani tamo? Dabi kwrwi hinwi sao. Ati hinwi sao chwngno, norokno chubanani kwrwi, sorkarno khaidi hinwi sao. Hwnkhe ati hinwi saka hwnkha hwnkhe chwngno tamo khaijana ba. O BDO ni aro se thangwi dorgosto rok rwdi, hwnkhe chwng Aadhaar card rok xerox khaiwi tonwi rwkha. Hwnkhe BDO sai ho, seal kaisa ri ho, manai manai hinwi chwngno sai ho, chini misi iko tabuk chwng mask kana nai tongkha hinma hai chwngno kebo kunu khai nai phainai kwrwi. Nini logi ni logi song luma rok le sal bwswk rok kakha? Ba saptani upor kai tongkha, ani mo ba tini hi kwrwi suka mai bo chaya. Hwnkhe ahaino twi kutung muthung muthungwi ma khano sarik sarik o ka ati kheno tonglaijakha ta chwng masaknwi simi kwlwi bwsa bai kwnwi chalai tong ta. Nwng o nok rogo tongmani twi de kunu jwngjal wngya na bwla? Oro nogo tongmani khe tabuk tei bisi jwngjal nukjagwi tongo. Chwng ba bui hai gas tes bo kwrwi ja, hwnkhe stove rok bo kwrwi, kwrwi bigra ja ba hwnkhe iko bol wa bai buphang tan tanwi songjao, nok songbo hinwi hinjago. Bwsa gwnang keche keche wngo oro bui office khainani hinjago. Chwng tabuk boro se thang tongnani ahai hinwi no chwngno kisa khairokjak baidi hinwi ang onurodh khlaiwi sanwi tongjago nok khungsa. Yakung rom phano khulumjago no, dormo ba phano khajago je ano tak twi jora rogo nok khungsa tang ri phainai tongkhai. Nini bumung khe bukhuk? Ani bumung khe Anita Debbarma. Nini chwlani bumung le? Ani bwsai bumung khe Partesh Debbarma. Nwng montri rokno ya khe ba o haste haphang rokno tamo rok kok kwcharna muchung? Ang bo bolong montri no kwcharna muchungo, ano nok khungsa phano rithung hinwi. Tabuk ani nogo osong kwlai tongkha, hwnkhe o mayung nukjakma hai ani nogo. Ang je oro kwlai phaimani tabukbo ani room hamyakho. Je o dino kirijagwi ja lungkha, tamo khe lungkha, se sori gagurugwi lungmani, tabuk ang hamyakho. Hwnkhe ani nogo berama bo kwrwi, moso bo kwrwi, hwnkhe song bo kwrwi, hwnkhe moso bo kwrwi, jotono kwrwi, ekbai nok kisa phano ang kam khai maya, cha bo chai maya, hwnkhe lungmani je kwlaima hai tabuk ang wngo bwchai maya kho. Hwnkhe aswk tongkha ta, hwnkhe aswk rogo bo tong maya, hwnkhe bwkha sao, tamjani rok wngo, hwnkhe atwi kheno kam bo khai maya tong tong ta nogo. Nini nogo chanai rok khorok bwswk? Ani nogo chanai mangnwi, hwnkhe cherai masa tongo aswkno. Nini nok bo jaga tongmani? Ani nok khe to Khowai o, hwnkhe ang oro bo wngo phai tong phaimani nogo, ani nogo tamo ang yang tangmani hwnkhe oro tongkha ta, hwnkhe nok si tongmani mayung swbai kwlang thaka, hwnkhe ang tabuk tongna bo jaga kwrwi, nok si swbai tong, kaisa tong tongmani susu song. Nwng o kami o tamoni bagwi phaimani Khowai ni? O ang oro bono ani je ani bukhra song sao oro tongdi, sa jibon tong sidi oro bo, hwnkhe ang tongkha ta, hwnkhe thandiya hinwi tong tongkha. Hwnkhe mayung se nok swbai rwphai hwnkhe ang aswkno. Mayung ki mayung kwthwng da? Mayung kwthwng swbai rwphaikha nok hotono horono. Hwnkhe o dino je wngo kwlaimani je tabukbo nogo kebo ano saijo bo khainai kwrwi. Moni swkang kebo norokni oro phata phaikha, kisa misa norok chubachu rwma mankha. Hwnkhe o chubachu khai kwlangkha je uro dukano thumlaiwi chwngno chubachu khaikha, 10 taka 5 taka riwi chubachu khaikha, hwnkhe abo je khaimani abo hwnkhe kebo khaibiya kho, hwnkhe je chwng uri kwlai tongmani berma bo kwrwi moso bo kwrwi abo je kwlai tongmani ang bo watwi ni kam ma khaiya ma bo ma chaya. Hwnkhe bwsa bo lumjak sajak, ang lumsukha je mayungni je nok swbaima hwnkhe ang je lumani tabukbo ang hamya kho. Nini bumung khai? Ani bumung Protesh Debbarma, ani bihikni bumung khe Anita Debbarma. Thangnai May talni 29 salmario bukhuk Anita Debbarmani nukhung bahai khe mayung kwthwng bai choprojagwi ma kharkha tei tamo tamorok wngkha bebak sawi khwna rwkha kami amchaini lukurok. Thanai 29 tarik 5 mas 2020. Hinkhe hordi boni prai 1ta hoite 1:30ta somoyo borok thui tongmani somoyo mayung phaikha. O mayungni siyar manwi borok kunu mote kharmandrup wngkha. Tei kharwi borok hordi borokno borok phaijakha. Phaikhaino nok to huk jotono swbai sikha, churmar khai sikha. Apore borok hordi borok ponchayato phaikha, ponchayato phaikhai sok paikha, hwnkhaino o lockdown ni bepari bo paro bo kaimaliya ba. Borok ponchayato phaiwi hopung ailai khe tala rijak. Hinkhe tei tamo khlai sa phung ai kheno protibasi, gram protibasi rokno khobor rikha. Hinkhe jeta sago tongmani ri aswk khaino borok wngko tongwi ailaikha. Hinkhe borok protibasi, gram protibasi no phaiwi ringwi sokphaikha. Hinkhe no borokno chathai rikha, kisa rom pher thali rok je paisa borok chari kwlangkha. Aboni yagulo hinkhe no chwng forest department bai kok salaikha, forest department no phaikha, oro phaiwi borok nai thangphaikha. Chwng news khaimani pore, swrang chatini nahoi news khaimani pore borok phaikha, phaiwi nai thangphaikha. O jaga kintu bo kok salaini bising borok tabuk sao forest department rok, nongni o je bolong bisingo nok tongmani, abo kunu abo manthai kwrwi, sokthai kwrwi nongni bagwi, abtwi hinwi borok ta ain phunugwi tongo. Hinkhe tabuk problem nukjago prai 29 tarik 5 mas 2020 ni hinkhe prai mas kasi kasi wng tongo. Hinkhe tabuk borokni chathai kwrwi, lockdown ni beparo kam kaj kwrwi, bahai khe borok tongnai ba, iko nai nai di, thapa rok tongo. O jaga bol bai songcha khe mo nokni problem, borok phunuk tong, tin sombo, hai sombo nok sitra nango, cherai masa tongo, keche keche wngo, office khamya, abo hai borok jwngjal nangjak tongo tata. Takhuk nwng bo kamini? Ang to Champlaini, Purbo Lokhipurni. Norok para ni bwkhaktwi borokni bagwi rogo, tai bobo hai bo jaga rogo norok chaitoknai borokni tongthai norok bebosta khlaina bagwi obo hai, obono twi tamo sana muchungo? Chwng to bongni bagwi bwraino chwng borokno chubakha. Hai phano chwng salbwswk borokno chari manai, khani manai. O jaga to tak bortomano sorkar tong BJP, IPFT haphang boni khajak tongo. Chwng bar bar news khaikha. Hai phano borok aboni twi borokno nok huk rinani kunu tabuk bo bongni baddo kwrwi kho, sanwi no tonglaijago tabuk bo. Hai phano chini muchungmani hinkhe borokno phaiwi santona rinani wngthun, ba rinani ba riya, bongni o kok kaisa sawi chwng khwnana muchung bongni khuktwi. Takhuk norok para ni tongkosong tongnai lukurok chubamani yagulo tei kebo chuba phaikha? Tei aboni yagulo bar bar swrang chati, swrang chati song onek chubakha borokno. Tei chini Mongyakema RD block ni Sir Sunil Debbarma borok bo phaiwi chubakha, chubaya lengya chubakha, ta borok bai swrang chati borok simino nai tongjakho. Aboni yagulo tabuk hwnkhe chwng gram protibasi bo onek kintu chini tungphlajak. Karon tamo hwnkhe chini nok huk, chini sara jibon je chwng omthai thwi kwlaimani, o jaga o chini tabuk nok huk swbaibo kunu dabi daba maya. Hwnkhe jodi no mayung sayung jodi no nosto wng thang phuru khe abono twi borok ain phunuknai bwla. Chwng belai jolikha tangla, kintu moni bagwi borok nainani wngthun. Ang tini Champlai amchai Purbo Lokhipur wngwi ang kok sao. Mayung rwnani bagwi bolong tang bedekni bwkhaktwi borok rijak tongo. Mayung mwrwknani bagwi tongthaibo swnamjak tongo. Phiya jora thwgwi bolong tang bedekni sebokrok phaiyani bagwi kamio bolongni mayung kwthwng habwi habwi nok huk swbai tongo hwnwi sakha kamini lukurok. O mayung phaima hinkha hinkhe iko yang tei kaisa phaio, hinkhe iko yang side tei kaisa phaio ta. Hinkhe obo nok to bebakno swbaijakha, char pasta moton swbaijakha na. Tabuk borok forest rok bo phailiya tabuk khai kunu wngo bo riya ta borok bebosta khaiya ta hwnkhe tabuk ponchayat o tabuk. Ponchayat o tabuk borok joma khai tongma tongo. Hwnkhe tabuk haste haphang ya khe sorkarni bwkhaktwi rok borok kunu chubachu rok maya da oborok khe? Chubachu rok iko kunu tabuk jotoi chubachu to kunu riya kho borok tabuk ponchayat o thangwi tong tongmai ta. Forest department rok le phai rogo oboni twi rogo borok chaitok na nai phai. Chaitogo, chaitokma to haiphano aswk wngkha khaya ta borok. Phai si simi waisa waisa phai thang paio. Tabuk khai ko, omo haino naijakya wng tongkha ta. Nwng oro forester rok je mayung mwrwkmani nok rok obo hai rok to tong? Tongo, tongma khai ko oro kaisa tang le kwlangkha, abo bo mwra phailai, mwra mwrwkjak abo to saimaya. Agi khe phajo khai phaio no, tabuk to aswk saimaya ta. Nini bumung khe mwnai? Somir Debbarma. Mo kamini bumung khe? Champlai. O mayung phaima hinkha hinkhe iko yang tei kaisa phaio, hinkhe iko yang side tei kaisa phaio ta. Hinkhe obo nok to bebak no swbaijak kha, char pasta moton swbaijak khna. Tabuk borok forest rok bo phailiya tabuk khai kunu wngo bo riya ta borok bebosta khaiya ta, hinkhe tabuk ponchayat o tabuk. Ponchayat o tabuk borok joma khai tongma tongo. Hwnkhe tabuk haste haphang ya khe sorkarni bwkhaktwi rok borok kunu chubachu rok maya da oborok khe? Chubachu rok iko kunu tabuk jotoi chubachu to kunu riya kho borok tabuk ponchayat o thangwi tong tongmai ta. Forest department rok le phai rogo oboni twi rogo borok chaitok na nai phai. Chaitogo, chaitokma to haiphano aswk wngkha khaya ta borok. Phai si simi waisa waisa phai thang paio. Tabuk khai ko, omo haino naijakya wng tongkha ta. Nwng oro forester rok je mayung mwrwkmani nok rok obo hai rok to tong? Tongo, tongma khai ko oro kaisa tang le kwlangkha, abo bo mwra phailai, mwra mwrwkjak abo to saimaya. Agi khe phajo khai phaio no, tabuk to aswk saimaya ta. Nini bumung khe mwnai? Somir Debbarma. Mo kamini bumung khe? Champlai. Bolong naikolna bagwi bolong tang bedekni montri chongjak tongo. Mungia kamio bolongni mayung kwthwng akarwi nok huk swbaimani salsa salnwini patimung ya. Thangnai tal kolok romwino mayung kwthwng akarwi tongmani koktwma awai wngjak. Aboni berese bukhuk Onitani nok nukhung tabuk tongna nok kwrwi, chamung kwrwi, nungmung kwrwi. Obo hai jorao bolong tang bedekni montri Mebar Kumar Jamatia ni thanio haino hai mokolni muktwi twiwi chubachu sanwi tongo bukhuk Onita Debbarma. Tabuk nukjaknai wngkha bolong montri bini o sanma khorangno sal bwswkni ulo khwnawi bono thangwi chubaino abono phasingno mokol lokjak amchaini lukurok. NCERT ni bichap tei porimung raida hasteni rwng swrwngmungo chengnani, hasteni khungnwi chi rwngnokno CBSE board khainani, haphangni rwng phwrwngnairok private tuition ma yakana nangnai, abo hai kok samungrokno twi Agartala Press Club o Tripura TET Teachers Welfare Association ni bwkhaktwi kokthumni kuthumung khlaijakha. নমস্কার সবাইকে। এই করোনা মহামারী কালে ত্রিপুরা TET teachers welfare association আজকে আপনাদের সবাইকে এখানে স্বাগত জানায়। আমি ত্রিপুরা TET teacher welfare অ্যাসোসিয়েশনের রাজ্য সম্পাদক অজয় পাল, আমাদের সঙ্গে সভাপতি রাজেশ দত্ত এবং সাধারণ সম্পাদক সুরজিৎ দেবনাথ সহ আমাদের সদর জেলা কমিটির অঞ্জন দেবনাথ এবং আমাদের খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট কমিটির সম্পাদক অমল দাস এখানে উপস্থিত আছেন, অমল শর্মা। তো আমরা আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনের মূল উদ্দেশ্য, আপনারা জানেন, বিগত বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর প্রায় 2 বছর হলো। এই 2 বছরে রাজ্যের শিক্ষাক্ষেত্রে যে আমূল পরিবর্তন সাধিত হচ্ছে, সেই পরিবর্তনের সঙ্গে আমরা যারা শিক্ষক সমাজ, শিক্ষিকা, শিক্ষক সবাই মিলে আমরাও সামিল আছি। তাই রাজ্য সরকারের এই সিদ্ধান্তগুলিকে, যেগুলি ছাত্রছাত্রী, অভিভাবক, শিক্ষক, শিক্ষিকার হিতে হচ্ছে, তাকে স্বাগত জানাই এবং ধন্যবাদ জানানোর জন্যেই আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলন। প্রথমত আপনারা জানেন, এই সর্বতোভাবে দৃঢ়ভাবে আশাবাদী যে রাজ্যের এই যে শিক্ষামন্ত্রী শ্রদ্ধেয় রতনলাল নাথ মহোদয় এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়, ওনারাও বিগত যেই সময় বিরোধী দলে ছিলেন, আন্দোলন আমরাও করেছিলাম রেগুলার পে স্কেলের জন্য, ওনারা আমাদের আশ্বস্ত করেছিলেন এবং ইতিমধ্যেই ওনারা সেটা আগামী দিনেও ওনারা সেটা করবেন, এটা আশ্বাস আজকের দিনেও বলছেন যে তোমরা নিশ্চিত থাকো। এই যে করোনা মহামারী চলছে, হয়তোবা এই কারণেও একটু ডিলে হচ্ছে। তো তো আমরা আশাবাদী সরকার আমাদের দিকে তাকাবেন। এবং আপনারা এই জায়গায় আমরা একটা প্রশ্ন এখানে আসছে, অনেকেই বলছেন যে আমাদের মধ্যেও অনেক শিক্ষক শিক্ষিকারা প্রাইভেট টিউশনে, দু একজন শিক্ষক শিক্ষিকা টেটের নেই, এই কথা আমরা বলবো না, তারাও আছে, কিন্তু একটা আর্থিক অসচ্ছলতার কারণে আজকে তারাও সেই জায়গায় যেতে বাধ্য হয়েছেন। কিন্তু আমরা রাজ্য সরকারের কাছে ক্ষমা দৃষ্টি চেয়ে নিচ্ছি, ক্ষমা চেয়ে নিচ্ছি, যদিও দু একজন এই প্রাইভেট টিউশন করেছেন। আমাদের যদি এই আর্থিক অসচ্ছলতা দূর হয়ে যায়, তাহলে হয়তো বা 100% জায়গায় আমরা স্কুলেই ছাত্রছাত্রীদেরকে ভালোভাবে সেই সক্ষম ছাত্রছাত্রী তৈরি করতে আমরা সচেষ্ট হব। সেক্ষেত্রে প্রাইভেট টিউশন যে বন্ধের সিদ্ধান্ত, আমরাও স্বাগত জানাই। এই সংগঠনও প্রাইভেট টিউশন না হোক, সেটা আমরা চাইছি। এবং আজকের এই যে আপনারা দেখছেন, সাংবাদিক বন্ধু বললেন যে আমাদের টেট টিচাররা কেন অনিয়মিত, এই ব্যাপারে আসলে সারা ভারতবর্ষের সব রাজ্য সরকারগুলিই টেট টিচারদের কিন্তু নিয়মিত স্কেলে বেতন দিয়ে দিয়েছেন। কিন্তু দুর্ভাগ্যের হলো সত্যি, গত 2016 সালের ডিসেম্বর মাসে যখন প্রথম নিয়োগ হয়, আমরা যখন আত্মপ্রকাশ করি ত্রিপুরা TET teacher welfare association, সেই সময় আমাদের তদানীন্তন প্রাক্তন শিক্ষামন্ত্রী তপন চক্রবর্তী মহোদয়ের কাছে আমরা জানতে চেয়েছিলাম, সারা ভারতবর্ষে এক জায়গায়, আপনারা কেন এর ব্যতিক্রম? তখন উনি বললেন যে অন্যান্য ডিপার্টমেন্টেও তো ফিক্সড আছে, 5 বছর থাকতে হয়, আপনারাও থাকুন, না থাকলে ভালো না লাগলে চাকরি ছেড়ে চলে যান। আমরা কিন্তু কারোর দয়ায় আসিনি, আজকেও আপনাদের সামনে বলছি, যারা টেট শিক্ষক শিক্ষিকারা, আপনারাও জানেন, সমাজের আপনারা চতুর্থ স্তম্ভ, প্রত্যেক জায়গায় খোঁজ নিয়ে দেখবেন, দৃঢ়তার সঙ্গে, স্বচ্ছতার সঙ্গে আমরা কাজ করে চলেছি, ছাত্রহিতে কাজ করে চলেছি। সেক্ষেত্রে যদি কেউ আমাদেরকে ছোট ভাবে, আমরা কোনো বাঁকা পথে কেউ এই চাকরি নেইনি, আমরা স্বচ্ছতার সঙ্গে এই চাকরিতে এসেছি। এবং আপনাদের জানা দিতে চাই, তদানীন্তন বামফ্রন্ট সরকারের ঘোষিত নীতি ছিল তার বিরোধী। আমাদের যিনি কর্মচারী আন্দোলনের ত্রিপুরার পথিকৃৎ অজয় বিশ্বাস মহোদয় সেদিন নৃপেন চক্রবর্তী প্রাক্তন প্রয়াত মুখ্যমন্ত্রীকে বাধ্য করেছিলেন 1980 সালের যে মন্ত্রিসভা ছিল সেখানে ফিক্সড প্রথা বন্ধ করার জন্যে, কারণ কেন্দ্রীয় পলিট ব্যুরো থেকে সেখানে নির্দেশ এসেছে রাজ্যের সরকারের কাছে যে আপনারা যে ফিক্সড পলিসি করেছেন সেটা পার্টি লাইনের বিরোধী। আমরা আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনেও তীব্রভাবে ভর্ৎসনা জানাই কমিউনিস্ট পার্টির সেই দ্বিচারিতাকে। আজকে মানিক সরকারের, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী শ্রদ্ধেয় মানিক সরকারের সময়ে আজকে আমাদের কিন্তু এই ফিক্সড পলিসিতে নিয়োগ হতে হয়েছে, যার খেসারত আজকে 4 বছর ধরে আমাদের গ্রাম প্রত্যন্ত অঞ্চলে বিভিন্ন অংশের ছাত্রছাত্রী থেকে শুরু করে আমাদের যারা শিক্ষক শিক্ষিকা দূর থেকে আগরতলা থেকে গিয়ে গন্ডাছড়ায় চাকরি করেন, তাদেরকে ভুগতে হচ্ছে। এই যে নীতি, সেই নীতি বন্ধ হোক, আমাদের মধ্যে এই নিয়মিতকরণ হোক। আমরা সরকারের প্রত্যেকটি ভালো কাজে সঙ্গে আছি, সাথে আছি, সরকারকে আমরা সমর্থন করে যাচ্ছি। এই কথাগুলি আজকে আপনাদের এই সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে আমরা তুলে ধরতে চাই। প্রেরণা নামে আমাদের একটি নতুন কৌশল প্রবর্তন করেছে এই সরকার, যা কিনা পিছিয়ে পড়া দুর্বল অংশের ছাত্রছাত্রীকে এগিয়ে নিয়ে আসতে একটা উল্লেখযোগ্য ভূমিকা পালন করেছে। রাজ্যের মন্ত্রিসভা এক ঐতিহাসিক সিদ্ধান্তে প্রথম শ্রেণী থেকে দ্বাদশ শ্রেণী পর্যন্ত শিক্ষার্থীরা দেশের অন্যান্য অংশের সঙ্গে যেন নিজেদেরকে তুলে ধরতে পারে, সমভাবে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারে, তার জন্যে এনসিইআরটির পাঠ্যক্রম এবং পাঠ্য বই ত্রিপুরার প্রত্যেক স্কুলে লাগু হয়েছে। একেও আমরা ধন্যবাদ জানাই এবং স্বাগত জানাই। কেন্দ্রীয়ভাবে একদিনে একই সময়ে রাজ্যের সমস্ত বিদ্যালয়ে পরীক্ষা গ্রহণ পদ্ধতি এবং তাতে যে অংশের শিক্ষক শিক্ষিকারা এবং ছাত্রছাত্রী অভিভাবকরা সম্মিলিতভাবে তাকে সফল করেছেন, তার জন্যে ত্রিপুরা TET teachers welfare association রাজ্য সরকার এবং সমস্ত অংশের শিক্ষক শিক্ষিকা অভিভাবকদের ধন্যবাদ জানাচ্ছে। ত্রিপুরার বিভিন্ন গ্রাম প্রত্যন্ত অঞ্চলে এবং শহরে আপনারা জানেন, এই সরকার প্রতিষ্ঠা লাভ করার পরে ইংরেজি মাধ্যম বিদ্যালয় প্রচুর সংখ্যায় সেখানে খোলা হয়েছে এবং বিশেষ করে কিছুদিন আগে রাজ্য সরকারের এক সিদ্ধান্তে আমরা লক্ষ্য করেছি 20টি ইংরেজি মাধ্যম বিদ্যালয়কে সিবিএসইতে কনভার্ট করা হয়েছে, যা এক ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত বলে আমরা মনে করি। তাকেও আমরা স্বাগত এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি রাজ্য সরকারকে, কারণ এই যে সিবিএসই করার ফলে আমরা দেখতে পেয়েছি রাজ্যের গ্রাম প্রত্যন্ত অঞ্চলের পিছিয়ে পড়া অংশের যারা ছাত্রছাত্রী, অভিভাবকরা যারা কম আয়ের, নিম্ন আয়ের যারা আছেন, তারাও তাদের ছেলে মেয়েকে ভারতবর্ষের অন্যান্য অংশের সঙ্গে সমান তালে এগিয়ে নিয়ে যেতে সাহায্য করবে। Thum kaijak buduk swngjak, chwngya pherang chati. Thangnai sal kwrwk romwi pherang chati pohor kwrwi Mungia kami Rangi hatai kamio. Thum kaijak buduk swngjak, phiya chwngya pherang chati. Thangnai tal kolok romwi pherang chatini pohor kwrwi Mungia kami Rangin hathai kamio. Mungia kami RD block bai khopjak Halodia ADC village Rangin hathai kamio thangnai tal dok romwi pherang chati chwngya. Kamini borok 2-3 kilometer hakchalo thangwi pherang kengo mobile tei kubun chatirok charge khlai ma naharo. Kamio khung bwrwi ra nukhung tongo. Kamini lekha pora khlainai chwrairok kaham khe lekha pora khlaiwi maya wngwi tongkha. Jorao kerosene kwrwi, jorao mombati kwrwi, samung kwrwi, ajimung kwrwi, lockdown ni jorao pherang chati kwrwini bai kamini lekha pora khlainai tei tong kosong lukurok belaino jwngjalo kwlaijak. Haini bai haphangni thani o pherang chati sanwi tongo kami amchaini tong kosong lukurok. Oro current kwrwi bai mobile charge mar phaio. Chini para o prai 5-6 mas current phaiya ba wng tongkha. Ang bagwi chwng oro mobile charge mar phaio. Norokni kami bai mobile charge rimani jaga rok bwswk balok, bwswk hachal? Chini oro chalo prai 2-3 kilometer hai. Hwnkha khe norokni kami o le family kaibwswk rok tong? Family tongo 400 poribar hai tongo. Takhuk nini bumung khe? Ani bumung Jitendra Debbarma. Norok bobo hai khe norokni nok rogo, tabuk to lockdown rwng nok rogo thanglai maya, hwnkhe khe norok, norokni ba nwng rwng nok rogo poriwi hai ba norok bobo hai khe lekha pora rok khai tong tabuk? Chini tabuk lockdown bai emni no school to bondo no, haiphano chwng lekha porina bo muchungo haiphano pori thokya ta eko hor rogo abo hai. Boborok hai khe norok bwsa bwtwi rokno phwrwng, lekha rok norok hor rogo? Lekha pora phwrwngo tabuk chwrai rok bo bisi pori o, porima to haiphano mum light rok bai, mum rok bai ba chari rok bai bwswk pori manai borok bo. Eko ta current chwng bo current kwrwi bagwi pori thokya, current nang tongo ta abo hai. Norok oro current kwrwi tal bwswk rok kakha? Prai 6-7 mas hai kakha tabuk sujor twi to. Hwnkhe nwng tabuk haste haphangno tamo rok kok kwcharna muchung? Chwng tabuk kwcharna muchungma khai chini para o bo current mano muchungo abo hai ta. Bo belai osubida wng tongkha current kwrwini bagwi, sorkarni yago chwng current kisa current manani bagwi kobogo ta abo hai. Mo current bo jagani, connection bo jagani phaimo? Obo to aswk saimaya pura. Gumoti digi rokni wngnai ta abo hai. 6 mas motom rok choli khna bwle current kwrwi. Eko ma poriya rok wng tongjak bai ta. Somoyo rang puisa kwrwi kerosene no bo. Somoyo nahar mano nahar maya hwnkhe. Eko haino ma somoi ba ma porikha somoi ma poriya tei rok wng tongjak bai kha ta. Current bo kwrwi hwnkhe ba. Bukhuk tabuk to lockdown. Current bo bill kwbang kwbang sok paio hwnkhe rang puisa kwrwi bill bo ri malailiya, aji bo malailiya lockdown ni. Rang puisa rok bo kwrwi hwnkhe bill ri maya, current bo swnamwi bo ri phailailiya hwnkhe ma sokliya chwng current bo. Mo current le bo jaga ni phai, bo line ni phai mo bo? Mo da, mo eko yang tola ni gang ni sosa o chini mo khai. Hwnkhe tabuk khai gang nosto wngjak phu, ate hin sao ta bui. Ang khai to saimaya, nosto da wngya, current khe phaiya le balok khano chini oro. Tal bwswk rok kakha na current phaiya oro? 6 mas rok kakha no balok kha current kwrwi. Baini bumung khai? Ani mung da Gita Rani. Kumui ni bumung le? Budurai. Mo kami ni bumung tamo? Rongitila. Mo bo block bai khopjak? Mongia block. Nini le cherai rok rwng nogo khorok bwswk rok thanai tong ya khe ba? Dui jona. Kwnwi bwsa porinai tongo. Lockdown no kitingwi nwng school o rohor da man ya khe ba bwtwi rwkha pori? Rohor maya ta. School se khulok liya khe bo school o rohor sinani. Master rok bo phai maya. Hwnkhe nini cherai no bo hai rwkha norok tabuk pori? Eko haino nogo kisa kusu porina bo kaham khe ma poriya rok wng tongjak bai khe ta tabuk. Current tarent rok bo kwrwi ba hwnkhe school bo somoi mote age nahai khulok maliya hwnkhe kaham khe ma poriya wng tongjak bai kha ta tabuk khai. Haste haphang quality education ni kok sawi tongo, phiya kami amchaio pherang chati kaham kwrwini bagwi lekha pora khlai maya wngwi tongkha kamini tong kosong lekha pora khlainai chwrairok. Haini bai haste haphangni thani o pherang chatini kaham sep sap sanwi tongo kamini lukurok. Bogapha Prokhondo Biswa Hindu Porishad ni bwkhaktwi Shanti Bazar bwkha hasteni Tila tei Rajapur amchaio tongma quarantine center o nangmani manwi khwnwi bagwikha. Aro manjakha Biswa Hindu Porishad ni Kaskuk Joydev Debnath, Tangphangkra Babu Debnath, Mothani Adong Robindra Reang no khobwi kubunrok. Ibo rwmankha karon, nwng naidi tini jara reporter, electronic media ba emni media, borok tini corona somoyo jebabe borok ei ba prithibini hamkraini bagwi jebhabe tangwi tongo ebong sochetonamulok onek prochar khlai tongo. Aboni bagwi bono ang hamkrai ma rio, karon ang nukha omo hai tangte tangte tini ei Manoj Kumar name ekjon, bo ekjon thwi thangkha omo hai khlaite khlaite bo corona manjakhe. Aboni bagwi ang prothomoto nono ang hambai ma rio Bikram Deb nono. Hingke tini chwng Biswa Hindu Porishod madhyome ba Biswa Hindu Porishod bai chwng tini prothomoto Monu Bazaro chwng jotono sanitization ba sanitize khlai rikha, erpore mask rikha, erpore chwng chinta dhara nawi salthang Monu ekta khas tilao aro jara quarantine center o tongnai choi jona, choi jona no chwng aro chajaknai rikha, mairung rikha, som rikha, soyabin rikha, erpore khaklu rwkha, erpore kosoi rwkha, rwmani poro borok ubono hambai rwkha, kha bai khub hambai rwkha. I sikango, i boni swkango kebo rwphaiya, norokno prothom, aboni borok khub Biswa Hindu Porishod no khub kha bai khub bai hambai rwkha. Ebong chini sangbadik ba electronic media chini Bikram Babu no bo hambai rwkha aboni bagwi. Hingke abo paimani pore tini chwng Rajapur bo rwphaikha, iro bo borok koi jona? Pach jona no? Choi jona. Choi jona tongo, iro bo chwng iro mairung rwkha, khaklu rwkha, soyabin, som, erpore moso, erpore swbai, omo hai khe rwkha. Ebong tini sudu ibo ya, main chwng sudu ibo rwmanya je mui rikha ba mairung rikha ibo ya. Main kotha khe jate socheton wngthu, socheton bagwi chwng tini protinyoto chwng je Biswa Hindu Porishod chwng tangwi tongo ebong agami teibo tangnai. Karon socheton wngya khe chwng i corona ni hoite chwng rokha maya. Aboni bagwi chwng sochetonamulok hisabe chwng sabrum brumno chwng prochar khlai tongo ebong agami teibo chwng khlaina nai tongo. কি বলবেন? কি বলবো, এই সময়ের মধ্যে যে সবাই এগিয়ে আসছে, যারা বহিরাজ্য থেকে আসছে সবাই তাদের পাশে দাঁড়াইছে, সহযোগিতা করছে, খুব ভালো তো। কি কি দেওয়া হয়েছে আজকে আপনাদের? সকালে তো উনিও সবজি বা চাউল, ডাল এগুলো দিয়ে গেছে, সাবান। আর এখন বিশ্ব হিন্দু এখন তো তাদের থেকে চাউল, সবজি, ভালো লাগছে, লবণ, সয়াবিন অনেক কিছু দিছে, খুব ভালো। কয়জন আছেন আপনারা এখানে? আমরা এখন আপাতত এখানে ছয়জন আছি। শারীরিকভাবে কোনো অসুস্থতা? না, না, কোনো অসুস্থতা। কেমন লাগছে সরকার যে এইভাবে সহযোগিতা করছে আপনাদেরকে, মানে থাকার ব্যবস্থা করে দিছে? ভালো অ্যারেঞ্জমেন্ট সরকারের ভাবে, খুব ভালো। আনলে টিফিন বক্স আনতে পারতো না, কলা পাতাত করে খানা দেয়, প্লাস্টিকের প্যাকেটে করে খানা দেয়। আবার বাড়ি থেকে কেউ আইতে পারতো না, আবার বাড়ি আইয়া কেউ খানা দিয়ে গেলেগা, আবার বাড়িতে গেলে ঝামেলা গ্রামের মানুষ। এখন কতদিন পরে আপনারারে মানে এই ছুটি দিব কইছে এখান থেকে? 14 দিন পরে দিব কইছে। 14 দিন, মানে আজকে 14 দিন তো। আবার বাড়িতে যেয়ে 14 দিন থাকা লাগবো। Koklop, koktang, kothoma bwsa sinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai. Tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rijak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo.